Le 25 zilye 2020, Wakashio fer nofraz lor lakot sid-es de Moris, san ki gard-kot intersepte li, e pourtan, nou pa mank bann inite spesialize pou fer sa. Malgre ki bato la finn et zize kom sispe, nanye pa finn fer pou intersepte li, ziska ki li finn rant dan nou delo teritoryal e vinn eswe lor nou bann resif. Pou ki rezon finn ena tan de mansonz, cover-up, e kisannla pe bizin proteze ladan, e pou ki fer? Anou al gete e dekouver ansam ki bann ransegnman nou finn gagne de 2020 a 2024, e kifer sirtou ziska ler okenn lotorite pa finn al delavan avek bann diferan case e statement ki mo finn mete. Normalman, lapolis detrir bann prev apre ki enn lanket termine. Me dan sa ka la, e dan mo ka, prev finn et detrir avan ki zizman lakour rande. Alafin video la, ou pou konpran bann manev, bann mekanism sirtou ki finn met anplas par le gouvernman ek bann diferan otorite pou anpes ou trouv laverite dan sa zafer la. Kouma ou kapav explike ki enn inite ki inform zot siperyer de larive iminant enn kargezon rekor de drog par bato, li et demantle? Ou bizin konpran ki enn inite, li pa kapav et demantle san rekomandasion enn siperyer e san laprobasion di Premie Minis, parski li osi responsab de lasekirite interyer e de ladefans di pei. Les mo donn ou itinerer e kronolozi evennman pou ou konpran plis kiksoz ladan. Le 21 zilye, Wakashio sanz so trazektwar inisial, direksion Moris. Le 22 zilye, sa mem inite dinformasion e dintelizans ki mo fek dir ou la, zot inform zot siperyer de larive enn kargezon de drog rekor par bato. Le 23 zilye, Wakashio rant dan nou delo teritoryal. Le 24 zilye 2020, sa mem inite la disband e bann la gagn enn nouvel afektasion. Le 25 zilye, malerezman, Wakashio, li vinn repoz lor enn ban de sab, pou reprann le parol de misie Sivakuthen. Si ou ankor pe krwar ki sa kronolozi ki nou fek montre ou la, li enn pir koinsidans, be les mo montre ou aster la kot Wakashio ti pe opere e ki ti so prosenn destinasion. Lazi di Sid-Es kot Wakashio finn opere pandan anviron enn an, se enn zonn selon UNODC ki repite kom enn semin ladrog ver Lostrali e ver lakot wes Dafrik. Lil Moris trouv zis omilie so larout ver Brezil. Plis spesialman Tubarão, ki enn peti por dan le Harbour Zone de Espirito Santos, ki koni pou et enn por de drog. Kouma zot pe trouve alekran, vwasi plizier koupir de pres ki konfirm bann aktivite ilisit ki pe pase dan sa rezion de Santos la. Dan sa mem rezion la, inn fer plizier sezi de drog par tonn dan bann hull ki par pir koinsidans e zisteman sa parti avan de Wakashio ki finn al koule la. Enn laspe inportan de tou seki finn arive, se desizion pou koul parti avan de Wakashio. Se dayer larezon ki fer mo finn fer mansion de tampering with evidence dan mo affidavit e osi bann diferan case ki mo finn mete. Pourtan, o depar, li ti bien presize dan kontra ki salvage team ti bizin amenn Wakashio dan enn place of safety, pou reprann parol di Premie Minis o Parlman, e sa li verifiab dan Hansard. Li ankor fre dan memwar tou Morisien. Komie dofin finn mor apre sa abordaz la, ki finn al alankont kontra inisial Smit Salvage, ensi ki bann rekomandasion Sébastien Lecornu, minis franse ki ti fer so deplasman spesial pou vinn get sitiasion a Moris e ki ti deside pou avoy trwa exper. Malgre sa, zot inn al koul bato la avan ki exper vini. Smit Salvage ena lexperyans remorkaz bann kargo eswe, parey kouma ou pou kapav trouve dan video ki nou pou prezant ou. Lakestion ki nou bizin poz nou a se stad, ki ti motivasion reel pou gouvernman al ordonn koul lepav di Wakashio, ki so valer 660 milion roupi aproksimativman, dan bann naval scrapyard? Rapor Japan Safety Board, date di 28 septam 2023, indike klerman ki se Leta morisien ki finn donn sa bann instriksion la. Eski gouvernman ti pe per ki retrouv ladrog ki pa ti ankor tire dan bann smuggling chambers de Wakashio ou dan so bann sea chest? Ankor koinsidans? Les mo fer ou dekouver enn lot dimansion mansonz e cover-up. Le 28 out 2020, le Premie Minis dan Parlman finn oze indwir lapopilasion an erer. Selon Hansard, la National Coast Guard finn esey rant an kontak pou lapremier fwa a 18h15 avek Wakashio, seki totalman fo. Ant 18h15 a 20h10, selon le Premie Minis, finn gagn kat lot attempt. Or, selon le summary of events de la transkripsion VHF de Mahebourg Station, prepare par Misie Aslam Nanak de la Mauritius Radio Services, okenn kominikasion pa finn et anrezistre ant minwi 1 le 25 matin ziska 20h06 le zour di nofraz. Ou pou trouv osi bann diferan zonn donb ki vinn kontredir le Premie Minis e lapolis. A se stad, li kler ki okenn otorite pa finn kontakte Wakashio e par konsekan, li finn gagn kart blans. Kisannla ti ena lintere pou donn sa bato la lib akse ver nou lakot e liberte mouvman pou li fer seki li bizin fer? An gro, tou sa se zis enn tisi de mansonz. Le Premie Minis pa sel personn ki finn koz manti ladan. Lafors polisier osi, par lapersonn de lex ASP Coquerel, finn partisip dan sa cover-up la. Dan so konferans de pres, li vinn koz lor VHF ek VDR, osi koni kom bwat nwar, selon limem. Li finn osi trouv mwayin pou vinn zistifie kifer le VDR pa finn anrezistre bann apel VHF. Ekout li bien e analiz transkripsion di Voyage Data Recorder. Efektivman, le VDR, li pa anrezistre okenn kominikasion antran di National Coast Guard. Sa kapav arive pou plizier rezon. Par exanp, si le VHF di bato a sa moman la li off, ou sinon so channel li pa mem channel ki pe kominike par le National Coast Guard, ou osi li kapav so lantenn dekonekte, ou si mo pa anvi tande, mo kapav bes le volim anba konpletman, ki vedir lerla okenn kominikasion anbian. N'oubliez pas que le VDR, le Voyage Data Recorder, li anrezistre les communications, les sons ambiants sur le bridge du bateau. Malerezman pou Misie Coquerel ek le Premie Minis, mo an posesion transkripsion VHF ant National Coast Guard, Mauritius Radio Services ek Wakashio, osi bien ki transkripsion sa bwat nwar ki Coquerel ti mansione la. So largiman se ki lekipaz di Wakashio finn bes le son de so VHF. Si sete le ka, nou ti pou retrouv bann attempt de kominikasion lor transkripsion Mauritius Radio Services. Mansonz, mansonz e re-mansonz. Trwaziem e dernie vole di mansonz, se bann propo di kapitenn di Wakashio konsernan lakse a linternet. Dan so statement a lapolis, li ti alege ki se limem ki finn donn lord pou sanz trazektwar e apros avek lakot dan le sel bi pou obtenir enn konektivite mobil e par konsekan gagn akse avek internet. Ankor enn fwa, selon Japan Transport Maritime ki ti pe donn sa bann fasilite la a bann manb lekipaz. Deziem, pou ki ou gard ou kontak lokal anonim an itilizan bann servis de kominikasion kouma WhatsApp, et cetera. E finalman, tou sa, se zis enn pretex pou rapros avek nou lakot e pou fer seki zot bizin fer. Ofiramezir nou lexplikasion, ou pou konpran cover-up, so profonder e osi saga mansonz. E ou pou konpran osi ki direksion tou sa bann eleman la pe konverze. Eleman prinsipal pou ki ou konpran lintansion bann ofisie Wakashio, se recording konversasion ki finn pase lor bridge ek wing vesel la. Anou retourn dan lapremidi di 25 Zilye, kelke zer selman avan le nofraz. Bann pwin sateliter demontre ki Wakashio inn sanz so kour apartir de 16h57 pou rapros davantaz de nou lakot. Ilistrasion alekran, li montre ou ki navir la ti pe diriz li a enn vites de 11 ne ver Pwint Desni. Konversasion ant de zofisie konfirme ki Wakashio pe pran enn direksion de 241 degre, ki lwin det so trazektwar inisial e previ. Le mo prinsipal ki sirzir otour de sezer e parti. Li paret ki ena enn akor ant plizier ofisie, inklian le kapitenn, pou enn parti ki pou debite imediatman. Dan bann moman ki swiv, de ofisie, inklian Navigation Officer 1, desann anba, alor ki kapitenn res lor pon. Sa konfigirasion la al alankont Navigational Watchkeeping Arrangement ki zot finn fer kan zot ti kit Singapour. A 17h51, lofisie konserne retourn lor pon. Premie kestion ki kapitenn poz li, se eski ou'nn resevwar signal? A okenn lot moman, ou pa pou tann enn lot mo parey kouma ti tande le mo parti, alor ki lobzektif sipozeman prinsipal ete sa fet la. Mwa, antan ki enn profesionel ki finn navige avek bann kapitenn de diferan nasionalite dan le detrwa de Malacca, dan le Horn d'Afrique, zame enn kapitenn finn otoriz fer enn fet dan teritwar maritim enn pei ki tom dan le 10 nautical miles. Sasan ki nou ena lobligasion pou comply avek lalwa an viger dan sa pei la. Tou kapitenn ki finn otoriz ninport ki fet, li'nn touzour fer li an haute mer pou de rezon evidan de sekirite and safe navigation. A 19h18, kapitenn met lanfaz ki Wakashio pre avek later e li dir, "If we cannot get it now, then we will not get it." An dot mo, si nou pa kapav konklir deal la aster, alor nou pa pou kapav fer li ditou. Sela montre klerman ki li ti dan latant de kelke soz. Kouma mo finn explik ou presedaman, ti deza ena rezo sateliter abor, plis rezo mobil disponib dan enn reyon 10 kilomet otour de Moris. Lakestion ki nou poz nou, se ki kapitenn ki pe atann dot a 2.5 kilomet de lakot? Etranzman, a 19h21, kapitenn dir, "Now, what I will do when I get the money?" Ki vedir, ki mo pou fer kan mo gagn kas la? Ver 19h36, kan Wakashio inn fini eswe, kapitenn dir, "Call everybody, remove all these." Ki li ti pe rod insinie par debaras tou sa? Eski li pe fer referans a ladrog ki pa'nn resi livre a sa trwa anbarkasion ki ti a proksimite navir la? Se enn de rezon ki, pou mwa, finn motiv gouvernman avek lakonplisite bann zot otorite pou al koul Wakashio. Parski si ti al dapre kontra inisial de salvage team kom previ, ti pou al trouv ladrog restan dan bato la. Lapres finn dir ou ki Wakashio finn seksione dan lanwit di 16 out 2020, ki enn lot mansonz ankor. Mo pe montre ou aster la ki finn vreman arive sa zour la, dan lanwit di 15 o 16 out, lor Wakashio. Le 16 out 2020, apartir de 1h46 di matin, ti ena plizier detonasion lor Wakashio. Li inportan ki ou konpran ki Wakashio so striktir ti kase, me zame li pa ti separe. Afin ki exekit desizion di gouvernman pou koul laparti avan de Wakashio, li ti obligatwar pou zot ki separ li. Bann kouper de pres inn les panse ki laseparasion inn fer par koz natirel, alor ki video CCTV depi Point Desni montre ki nou ti ena bann detonasion ensi ki bann explozion. Lironi se ki bann liwer zonn inn res vizib ziska ti zer di matin a landrwa mem kot bato la finn separe. Lapersonn ki finn soumet mwa sa video la, 4 an de sela, ti gagn bann menas par bann otorite. Nou kontigne monte dan level cover-up. Propriyeter ek operater di bato, ansam avek le gouvernman, finn desid pou koul vesel la, olie remork li dan enn safe place dapre kontra inisial. Lor 122.6 milion Zapone, gouvernman swazir pou nom zis Junichiro Ikeda, ki prezidan de Mitsui OSK Lines, operater di MV Wakashio, kom konsil onorer de Moris o Zapon. Sela mem 14 zour avan lasorti di rapor de Japan Safety Board. Zordi, apre ki mo finn gagn rekour a lazistis, kot ena prima facie case de konplo ant plizier otorite, entre autres le PMO du Premier ministre, Pravind Jugnauth, le ministère de l'Environnement de Kavy Ramano, le ministère de Blue Economy de Sudhir Maudhoo, le Hydrographic Section du ministère de Land and Housing de Steven Obeegadoo, le minis Anwar Husnoo, ki ti chairman National Crisis Committee, ek lapolis. Mo fer ou rapel ki sa period la, mo ti ena enn private prosecution ki mo ti met lakour Mahebourg kont de minis ladan. E le 19 out 2020, mo ti donn enn statement stasion Pope Hennessy pou anpes koul sa parti bato la, parski mo ti ena ransegnman ki ti ena ladrog lor la. Malgre tou sa rekour legal la, zot finn koul li e pa finn ena okenn swit apre 4 an. Ki nou ankor kapav atann de lazistis avek sa gouvernman la? Mem Feu Yousuf Mohamed ti dir ki bann fors okilt pe anpes ki laverite sorti lor Wakashio. Ziska ler, ni lapolis, ni le Premie Minis pa finn kapav vinn dir ki Vasoo Sitaram ti pe fer lor sa bato la. Dayer, Global Initiative Against Transnational Organized Crime dir ki le marché de la drogue à l'île Maurice bénéficie d'une protection importante de la part des institutions de l'État et d'une corruption généralisée dans les infrastructures de justice pénale et de sécurité de l'État. Li fasil mintnan pou ou kone lavre rezon kifer zot inn detrir tou prev an koulan Wakashio e kifer ziska ler pa finn ena okenn pourswit kont bann institision mansione. Pou konklir, mo rasir ou ki avek enn nouvo gouvernman, lanket lor Wakashio pou reouver. Mo'nn fer tou seki dan mo kapasite pou ki laverite triyonfe e mo met dosie la dan son ansam devan le tribunal du peuple. À vous de juger maintenant.